ver dónde ya está, porque me la voy a comer. Y me la voy a chupar, porque yo soy un vampiro. Diablo, Batman, pero tú no entiendes que ella está fea. ¿Por qué tú la quieres salvar? ¡Tarán! Vete pa'l carajo, enfermo. Te confundiste de música, cabrón. ¡Pocoyo! ¡Qué bien! ¡Otro bebé! ¡Cállate, padre! Mike Wazowski. ¿Qué crees que estás haciendo aquí? ¿Cómo? ¿Acaso dejarás que ese coco te hable de esa manera, ya? Estoy aquí para acomodarte el pañal con esa mierda de música que tú cantas, coño. Yo no me imagino cuántas porquerías infantiles han salido nuevas por ahí. Tú también eres infantil, p***. Dije nuevas, imbécil. Mira, yo no... Estúpido bebé. Debe ser que tienes las orejas tapadas de pupú. ¿Pero qué estás haciendo, Pocoyo? Mirando un p***. ¿Por qué no mejor vuelves a la pelea, pedazo de mierda? Discúlpame, Pocoyo. ¿Cuándo van a empezar la maldita pelea? Pero que venga él a mí. Pero para de moverte. Como si fuera así de fácil. Tranquilo, baby, tranquilo. No me digas que los médicos se fue. Ahora quiero que me digas papi. Oblígame, cabrón. Aquí voy, mamá. Yo quiero saber ahora qué música tú vas a cantar cuando te rompa la garganta. Dame la garganta. Ay, dámela. No, esta vez. Vamos, muévete. No voy a dejarme perder por este estúpido. Ya, para de pensar, papi, que ya perdiste. Es que... no lo entiendo. ¿Por qué peleamos? Si yo solo quería hacer canciones para niños. Pero ¿y solo un cerebro sin desarrollo podría soportar tus babosadas. Pero tengo 1 millón de visitas. ¿No has visto mi reseña? ¿Y qué? ¿Crees que eso te hace mejor? Los bebés te ven porque no saben cambiar el video, pendejo. Bueno, por lo menos déjame cantar una sola. Mira, coño, tú lo que estás buscando es que te arranque la garganta. Tan solo mírame. Ni siquiera me dejaste ningún rasguño. ¡Ay, hijo de p***! Esas gafas eran edición especial, mamá. ¡Pocoyo es el ganador! No llores más, aquí estoy. En mi corazón. Acaba de salir un nuevo enemigo. Yo soy el mejor programa infantil. ¿Has visto mis reseñas, cabrón? ¿Qué pasará? Véanlo en el próximo capítulo de... What the fuck is this shit? What the fuck?